Украина президенті Қырым-татар сүргінлігі құрбанларының хатырасына арбейлер ве Қырым-татар лидерлігінен берабер аңды. Володимир Зеленский емин Русия Қырым-татарлардан Қырымны қырсызлап оламай жақтыр. Украина девлет елбасшысы білдіргеніне көре 18 майыс айны заманда Қырым-татарларының ақларының ғайрыдан тікленілмесі ве Қырымны ижғалден құртармасы үшін бірлешкені күндір. Ми робимо все, щоб додати до нашої спільної історії день нашої спільної перемоги, який відкриє надійний шлях додому для усіх наших людей і буде опорою свободи на всій нашій землі. Ми б'ємось заради перемоги, зокрема, для того, щоб нею найдостойніше вшанувати пам'ять усіх, хто був вбитий злом геноциду. Украина президенті Қырымның ижғалден құртарылып ве Украина еркянына қайту суалері бойынша консультацион шуранын елбасшысы олды. Қырым-татар милли межесіне есе япылған жинайетлеріні қатырлатқан бір мемориал тізмеге теклif етті. Володимир Зеленский емин Қырым-татар халқы меркези бір мемориалға лайық. Бұл мемориал Москваның жинайеті нәтижесінде сүргінлік құрбанларының хатырасына ebediyleştirecektir. Шановні присутні, перш за все, пане Мустафа Ага, я пропоную, щоб ми разом попрацювали над такою ідеєю, над такою пропозицією і обрали найкращий варіант, щоб з'явилось таке місце. Я думаю, за 80 років народ цього заслужив. І я впевнений, що це важливо абсолютно для всієї нашої України. Cezalандырылмаған суч башыны көтерді. Қырым ижғалден құртарылған соңра Қырым-татар халқыны 1944 сенесінің фажасы текрарланмасын деп қорчыламақ зарур. ВКБ сөзлерінен Киевде Қырым-татар сүргінлігі құрбанларыны аңдылар. Мерасим Демирьол вокзалында өткерілді. Ватанны жойған вақши шарайтлерде бинглерже инсанларының өлгені ақында Нариман Казинбаш язған еді. Оның хатыраларына күнделігінден 13 яшындаки оғлан бала оқыды. Айнен бұл яшта Нариманны Қырымдан сүргін еткен еділер. Teşkilatçılardan bildirgenine göre vokzal sadece sürgünlük timsali değil, Kırım'a kaytuv timsalidir. Ukrayna'nın zaferinden ve Kırım'ın azat etilgeninden sonra öyle şarayitler yaratılmalı ki bu gibi cinayetler tekrarlanmasın dep kaydete Milli Meclis Reisi Rifat Çubarov. Bu ise Kırım Tatarlarının akları yerine getirilmesi manasına kelem. Tamır halk samimi diyalog olacağına umut ete dep ayta Rifat Çubarov. Співуправління Кримом тими людьми, які там живуть, а не так, як було до того. Ви постойте сторінці, а ми з вами поуправляємо. Щоб була співвідповідальність, щоб ми завжди знали, що можна покластися на свого сусіда і разом облаштовувати цю землю. Який статус Криму буде, як себе відчуватимуть кримські татари і інші народи, як ми будемо поводитись з окупантом або всіми тими сотнями тисяч росіян, які приїхали в Крим після Криму. І на ці всі питання ми маємо як суспільство давати чесну і справедливу відповідь. Қырым-татар саясатчысы Жамаат Эрбабы ве Украина ордусында хизмет берген Арсен Жумадилов эмин Қырымның ижғалден эвелки кебі олмасына yol бермемелі. Кечмішнің хаталары текрарланмамалы. Қырымлылар Росия ватанында сөз ақына сайып олмалы. Я сподіваюся, що вона нам вдасться, коли ми повернемось в Крим. І ті кримські татари, яких ми сьогодні не чуємо, через об'єктивні причини, вони нарешті повернуть собі голос, і вони скажуть про те, що давайте тепер ви в Криму нас побачите, і ми повернемо собі ось це відчуття гідності. Справедливость в том, что Крым будет национально-территориальной автономией, в которой мы сможем, скажем, воплотить свои мечты о возрождении нашего народа в полном смысле этого слова. Потому что без этого не получится.
возрождение нашего языка, культуры, нашей религии, нашего народа. Украина баш назир ярдымчысы Ирина Верещук ваде ете Кырым татарлар ярымаданын гайрыдан тыкленөлүвүндө анықтар күч олажактыр. Бу эсас стратегияда белгиленежектир. Onun сөзлеріне көре кадр резервлерінің чокусу кырымлыларнен толдырылacak. Сьогодні говорили про рівність, так? А я вважаю, що має мати пріоритет. Тут навіть не про рівність, бо рівність і так буде забезпечена. У нас є Конституція, ми все це розуміємо. Але пріоритетність має бути визначена. І в даному випадку пріоритетність кримсько-татарського народу у відновленні Криму має бути забезпечена. Үкімет темсилчилери, акорчылайчылар ve мешіс лидерлері емин Москова бүгін сойқырымны девам ете, садиже форматыны денештірді. Ишгалнын эпосы муддеті девамында руслар Кырым татарларының менліге ве изіні сілмеге тырыша, бойсындырмаға ниетлене. Бұкыбы басқыларының сонны есе садиже Кырымның ишгалден құртарылуы кетірейжектір. Украинаның вазифесі есе ичбір шеге бақмадан ватанына иханет етмеген Кырымлыларының ақларыны танымақтыр. Кырымда Кутлеви демир yol қазасы саба saat 7-де Бахчасарай районында демир yolдан боғдай ташыған 5 вагон деверілді. Шиддетлі патлама нәтижесінде 15 метр ұзынлығы ве 2 метр тереңдігінен чуқыр мейданға келді. Бұл вақытта Рус ишгалде тешвиқатшылары тариф ете. Кырымның ишгалде парламент спикері Владимир Константинов Эршейде Украинаны қабатламаға етіштірді. Рус ишгалдесіне Украина башы стихпарят мерkezінде жауап берділер. Қайдеткенлеріне көре демир yollar Рус орбит ежизатлары ve mermilerini taşımağa yoruldu. Bunun beraber istihbarat hizmetleri merkezinde bildirgenlerine göre bu gibi faaliyetler Kırım işgalden kurtarılmaganca devam edecek. Ukrayna baş nazir yardımcısı Irina Verещук'nın fikrince ise Konstantinov birinciden o'zining akıbeti hakkında düşünmeli. Таким персонажам, як ви назвали прізвище, так і потрібно готуватися до довгого терміну в тюрмі. Вони в кращому випадку, якщо доживуть, будуть сидіти і не коментувати, що відбувається в українському Криму. Вони не мають ані жодного юридичного, ані жодного політичного і тим паче морального права. Вони терористи і їхні терористичні організації матимуть правову оцінку, а хлопці, які відвоюють територію нашого Криму, дадуть їм більш справедливу оцінку, як тільки зможуть. Kanada parlamentinde Kırım Tatar sürgünlüğüne bağışlangan foto sergi açtılar. Zarema Yalı boylunun resim kolleksiyası sürgünlükünü geçirgen yüzlerini tasvirley. Aynen Kanada parlamenti geçken sene Kırım Tatarlarının sürgünlüğünü soykırım olarak tanıdı ve devlet seviyesinde soykırım kurbanlarını angalar. İşgal etilgen Kırım'nın zemanevi problemaları liberal ve konservatorlarını birleştirdi. Onların bildirgenine göre bu facianı kimse unutmamalı. Kırım bu Ukraynadır. Yaramadanın asıl sahipleri ise Kırım Tatarlardır. Rus diplomatlarını, eşyalarını toplamağa ve Kanada'nı terk etmege çağırdılar. Kırım Tatar ve Ukrayna bayraklarının Kanada Rus elçiligi yanında piket teşkil etildi. Soykırımның 79 yıllığında Ruslarga onlarının cinayetlerini hatırlatıp tek yolları Gaaga'ga keteceğini bildirdiler. Aynen anda eposu Rus diplomatlarını sürgün etmeli dep kaydetiler Kanada Kırım Tatarlar Assotsiatsiyasının temsilcileri. Rusya elçisini ve onun meslekdeşlerini bina günde protesto ettiler. Adet üzere Rus kolları burnunu bile göstermedi.